Aiasaadet kutsub vaatama aiaväetiste tootja Biopon. Lihtne osta, lihtne paigaldada, lihtne omada, Ruuki katus. Tere hommikust! Iga päevaga läheb õues suvisemaks ja nii toimetame meiegi täna rohkem maakodulainel. Merilen Mental tutvustab nutikaid maastiku kujundamise viise muru ja heinaga ning aitab Andrus Vaarikul valida maakodusse roose. Nurga puukoolis ja Aino Aaspõlluaias vaatame üle kuusevõrsed. Tuvastame juunikuiseid kahjureid meie koduaedades. Merilen viib meid lossiaeda Inglismaale, mille taimestus on kohandatud ilusaks ja kerge hooldusega tänapäevaseks maakoduaiaks. See on aed tõesti, mis on sajandeid vana ja mis võeti selle konkreetse perekonna poolt üle kuskil 1900 alguses. See on selline mõnus aed, milles on võrratud vaated muidugi. Suured alad, mida ei pügata, lastakse siis sellel murul kõrgeks kasvada, on selline aasa looduslik taimestus ja natuke varjulisematel aladel on siis selline mõnus poolmetsa varjutaimestus ja sinna siis sellised sobilikud taimed valitud, mis siis ise hea meelega sellises tingimuses kasvavad. See aed on tuntud oma lumikellukeste poolest. Peale lumikellukesi tulevad Hispaania hebahüatsindid, mis katavad pinda massina ja hiljem tuleb karulauk, mis on selline mõnus hea pinnakatja, kui ta saab kasvama. Millised on sinu soovitused Eesti maakodu omanikele, kus heinaga on palju tegemist? Kuidas sa soovitad planeerida heina ja murualad? Tegelikult, kui tahta lilleaasa rajada, siis see on suhteliselt intensiivne tegemine. Et see pinnas peab saama eelnevalt kooritud ja see, kuhu sisse see lillemuru siis külvatakse, peaks olema võimalikult viletsa mullaga, et ei hakkaks kasvama seal umbrohi. Teine võimalus on tõesti lasta siis muru kasvada selleks heinamaaks, aga mina soovitaksin esimestel aastatel võib-olla teha nii, nagu teevad inglased. Aastaid pügatud muru seest on ikkagi see umbrohi juba välja pügatud, et see enam ei kasva seal. Ja siis, kui 2 aastat teda pügada, lasta ta suureks kasvada, siis saab temast asja ja saab ka sellise loodusliku heinamaa. Ja roosid, ikkagi inglise roosid ja nende käsitlus. Andrus Vaariku juurde rajame ka väikese roosi istanduse sinu näpunäidete järgi ja sinu maale toodud roosidest. Kes need siis täpselt on ja millist ilu on oodata? See on suhteliselt julge otsus valida erinevaid üksikuid roose ja panna neid kokku. Sest tavaliselt ma soovitan võtta ikkagi 3 ühesugust ja panna, et nad saaks sellise massiefekti ja see roos hakkaks välja paistma. Siin ma valisin välja nüüd 2 roniroosi, mis on täiesti erineva õiega. Üks on pooltäidisõiega, Pajatso, mis on roosa ja kollasega ja valisin teise Florentina, täidisõieline punane ja panen need kokku kasvama. Ja sinna alla siis 3, mis on nüüd inglaste suur põõsasroos, on täiesti lihtõieline, mis on Morning Mist ja selline oranži suhteliselt suure ühekordse õiega. Ja sinna juurde veel lisaks 2 inglise võimsat põõsast, mis on Jubilee Celebrationid. Nad on hiiglaslikult suured, lõhnavad. Ta alustab kergelt oranžika roosatonaalsusega ja vananedes võtab sellised kerged lillad toonid endale juurde. Samamoodi ta seob kogu selle asja jälle tervikuks, kordab neid värve, mida on juba kasutatud. Millise hooldusega peaks Andrus Vaarik arvestama nüüd esimesel aastal ja millisega edaspidi? Roos tahab saada head mulda, tahab saada korralikku väetamist kevadel. Natukene lõikamist siin ja seal kuni poole augustini, sügise lõpus roosid üles mullata ja ka rohkem ei olegi suurt midagi teha. Andrus Vaarik on südamega aiapidaja pereimelises maakodus Läänemaal. Keset liigirohkeid niite kõnnivad kaunid taimed ise tema aeda ja peenardele.
Andrus, milline on sinu suhe senini olnud oma imelises maakodus roosidega ja mis ootused sul neile roosidele on? Enamus meie roose on pärit kuskilt Maxima poe allahindluselt, kus nad on juba korralikult mingid valged ited külge teinud ja neid saab hulgi osta, siis ei ole nii kahju ka, kui talv nad ära hävitab. Ei, suveroosidesse on mul jah ikkagi selline austav ja imetlev, aga ma olen nagu väsin neid kinni katmast talvel. Ma olen nad jätnud saatuse hoolde, sest meil on siin Läänemaal ikka natuke soem ka ja nad on ikka ära haudunud mul ka. Aga ma olen lollusi teinud ka siin roniroosidel. Ma vaatan, kasvatab siukse õnge mulle siia müüri äärde ja ühtegi õita ei tee. Üks aasta ma viastasin, lõikasin maha, et äkki tulevad uued ja paremad. Et mulle tundus, et need on mingid kibuvitsad juba, aga tegelikult roniroosile peabki aega andma, et neid noori oksi ei tohi ära lõigata, nad ei hakka kohe õitsema. Kui neil mingid kahjurid külge tulevad, siis ma olen feeriveega neid pritsinud, see on aidanud. Ja väetan mul on siin lähedal Lihulas botaanikanu, kelle käest me taimi oleme ostnud ja tema ütleb, anna kõigile kartuliväetist, et see on universaalne ja see on suhteliselt odav ka. Ja see aasta olen kanasitta kandnud ja komposti on mul ka, ma aegalt ikka püüan neid turutada kompostiga ja mingid roosiväetisi ma olen ka pannud ja see on täitsa süsteemitu ja meelevaldne ja no ma olen üldse niisugune hoolimatu nende suhtes, aga ma loodan, et ma arenen veel. Kui ma nüüd sellise luksusliku roosipuhma olen omale aeda saanud, siis mu lootused on väga kõrged. Ma loodan, et siin müüri ääres meil saab tõeline Toskaana olema. Missugune on üldse sinu nägemus maakodu aiast? Milline on sinu aed? No ikka niisugune lohakas ja mul on see jama, et ma unustan ruttu, peaks kirja panema. Kui ma istutasin roosi, ma panin kohe nimed kirja, aga ma ei tea, kus need paberid nüüd jälle on ja mis ma eelmine aasta tegin, ma jälle kevadel ei mäleta ja noh, ta niisugune juhuslik on meil. Kevadel on meil kohutavalt üllatus, mis asi see meil siin kasvab ja mis see on ja näe, siit hakkab midagi välja tulema, siis me mõistatame hulk aega ja mõtleme, kuidas me nii lollid oleme. Mitte midagi ei mäleta. See on meil täpselt niimoodi jõukohane, me ei tohi enam ühtegi peenart juurde ka teha, selle me oleme ära otsustanud, sest me jõud ei käi enam üle lihtsalt. Mulle meeldivad sellised talulilled, mulle meeldivad tokroosid ka väga ja mulle meeldivad need sõrmkübaralilled ja mulle väga meeldivad ka pojengid. See aasta meil kena üllatus on väga erinevat värvi ja tõesti ootamatutes kohtades on saabunud lindude kaasabil ilmselt tohutu hulk neid kurekelli ja Suurejoonelisemateks niitmistöödeks on vaja tublit masinat. Espakis õnnestus uurida just Ameerikast pärit muruniitjate kohta. Kodune igamehe heinateo aeg on käes. Kasutuses on väiksemaid ja suuremaid muruniidukeid. Espakil on uus bränd tulemas. Millega tegu on? Tegu on siis Murray nimelise brändiga, mis on ameeriklase Briggs & Stratton kaubamärgi siis üks liige ja Eestis on ta uus, kuigi selline kaubamärk on 90 aastat tegutsenud. Aga Espakis on ta nüüd esimest aastat, nii nagu Eestiski. Mis on nende masinate puhul kõige olulisem, mida välja tooksid? Mille võrra nad konkurentidest erinevad? Kõige suurem erinevus või kõige olulisem erinevus on see, et on sellesama Ameerika mootori legendaarselt hea kvaliteediga töökindel mootor, sellesama tootja kaubamärk. Kui palju üldse üks murutraktor teisest erineda saab? Millised on need uuemad funktsioonid, mida kasutatakse? Ennekõike seal alates mootori võimsusest, niidu laiusest, kas on nüüd käigud on automaatsed või tuleb neid sisse lükata ükshaaval kuni siis mugavusteni, püsikiiruse hoidja, tuled, nii et erinevusi on ja sellest ka hinnavahe. Siin on olemas ka üks hoopis teistmoodi juhtimissüsteemiga aparaat. Kuidas see töötab? Väike erinevus on, et tal ei ole rooli. Juhtimine käib kangidega, kus ühe kangiga liigutad ühte poolt ja teise kangiga teist poolt. Vastavalt siis sõidab kas paremale vasakule, kas ettepoole või taakpoole. Ta on tunduvalt tundlikum pööramise suhtes, mis on alguses teeb asja raskeks, sest et väiksemgi liigutus mõjutab kohe liikumist trajektoori. Aga kui asi selge on, siis on väga mugav sellega liikuda. Alati õitsev ja vähe hooldust vajav aed on kõigi unistus. Mis on Jardini soovitus just selliste põõsaste valikul? Põõsaste valikul ma tooksin välja praegu need põõsad isegi õitsemise järjekorras. Olete kindlasti märganud vahel varakevadel ilusat kollast õitemerd mõne aedniku aias. Need on forsüütjad, mis alustavad õitsemist juba
enne kui lehed on puul olemas. Peale forsüütiat tuleb hästi rikkalikult õisi ja marju on harilikel kuslapuudel, veigela, mis õitsevad ka pikalt. Lodjapuu õitseb kenasti ja lisaväärtus on temal veel punased marjad sügisel. Siis loomulikult on jasmiinid. Siis võib nimetada veel puishortensiaid. Kõige viimasena siis õitsevad enelad ja maranad, ka väga erinevates värvitoonides ja väga pikka aega. Kui selline valik on aias olemas, siis on tagatud alati ilus lillemeri. Seni, kuni põõsas kasvab, on väga mõttekas panna kasvama suvelilled. Kõigile teada tuntud petuuniad, krüsanteemid, viola ehk aedkannike, lobeeliad, hõbekakrad, kuldkakrad. Ja siinjuures ma soovitaksin veel sellist väikest nippi, et üks võimalus on istutada need madala juurestikuga madalamad taimed, näiteks kääbussaialilled või siis punased taaliad, sügavale istutatud kevadiste sibulillede, näiteks nartsisside peale, just siis, kui nüüd need pealsed on hakanud surema. Selle võttega saab siis varjata nartsisside närbuvat lehestikku, kuna nende lillede pealsed tuleb sibulate säilitamise nimel alles hoida. Ja samas saabki siis niimoodi toimetades paljaks jäänud laigud aias kindlustada värvikirevuse ja lopsakusega kogu hooajaks. Ja siis soovitan veel kasutada kõikvõimalikke keraamilisi potte, kuhu saab siis need samad suvelilletaimed sisse panna ja sellega kohe luua sinna põõsaste vahele selline kõrgem vorm. Neid taimi tuleb väetada, kasta ja samas vajadusel välja vahetada uute taimede vastu. sisustusveeb.ee Üle Eesti aiad ja väravad. Mekslem aiameistrid. Aiasaate toob teieni Bross, sääse- ja puugitõrjevahendite tootja. Hansaplant. Ka okaspuud võivad olla vapustavalt kirevad. Kui mai lõpus, juuni alguses sattuda Nurga puukooli, siis võib näha pidurüüs kuusevorme. Muide, meie Facebooki selle nädala auhinnamängu auhinnaks on Nurga puukooli 100-eurone kinkekaart. Mõned okaspuud on sinu aias ja Nurga puukoolis eriliselt pidurüüs just praegu. Oi, minu suur rõõm on hariliku kuuse punasevõrseline vorm raidal, mis igal kevadel ehib ennast selliste punaste pärlitega. Torkav kuusk, kollasevõrseline ei ole veel minul lahti löönud, aga osadel torkava kuuse vormidel on juba ilusad värsked hõbedased võrsekesed peal. Need on kõik toodud Nurga puukoolist Ellamaalt, sest ma pean väga lugu Rudolf Pehterist, kes on nii palju dendroloogia arendamiseks Eestimaal teinud ja inimene peab ikkagi teadma ka, kui ta toob istiku, et jugapuu kasvab varjus, mis kasvab päikse käes. Me peame seda teadma, kuidas nendega ümber käia ja Nurga puukoolis on müüjad, kes teavad, mida nad müüvad. Ehituspoodides kahjuks nad puuduvad. Nurga puukoolis on selline võimalus, et teile tuuakse see materjal koju kätte ja Nurga puukoolis võrreldes Tallinnaga on hinnad ikka korduvalt väiksemad. Et isegi kui te ise mõnele asjale järgi sõidate, olete te ikkagi võidumees. Viime teid aiarännakule Räpina aianduskooli taimekaitse õpetaja Tairi Albertiga. Keda või mida tuleks just praegu juuni keskel aedades märgata ja kuidas saada nende vastu abi? Väga palju on praegusel ajal siis lehetäisid, et näiteks roosilehetäid, nemad muudavad värvi, et nad on vahepeal roosad kevadel ja sügisel ja siis suvel on rohelised jällegi. Pruune lehetäisi me võime näha ka siis kontpuul. Praegusel hetkel me võime kohata siis peale lehetäide ka erinevaid lehevaablasi, võime näha seal harivaablasi, võime näha ka siis pungamähkurit, võrsemähkurit
neid kahjustajaid siis ikka jätkub. Naksulasi võime praegult kohata siis erinevate taimede õitel ja lehtedel. Siin me nägime ühte lehekärsakat, kes kahjustas siis jumikat. Kui me räägime loodussõbralikest kaitsevahenditest, siis saab profülaktilist tõrjet teha ka putukahjurite ennetamiseks. Näiteks soolikarohi, koirohi, lavendel salvei, põldpuju, kõrvenõges. Kui me teeme nendest leotist, siis need taimed, millega me leotisega pritsime neid taimi, siis putukad arvavad, et soolikarohu leotisega pritsitud roosid on hoopis soolikarohi. Kui nad ei tunne oma toidutaime lõhna, siis nad seda taime kahjustama ei tule. Liimivööd ja biopüünised, need on tegelikult praegult võiks neid juba aktiivselt kasutada, sellepärast et kasutus algabki kevadel. Need on siis sellised liimiga kaetud paberid või siis plastmassist materjal, mille külge jäävad siis lehetäid ja karilased. Veel oleks soovitav siis kasutada ka liimivööd. Viljapuud varustada kevadel kohe päris kasvu alguses. Kõik putukad, kes lendavad halvasti või kes ei lenda üldse ja kes tulevad kas meil siis viljapuid kahjustama või aitavad teistel putukatel viljapuid kahjustada, need jäävad siis lihtsalt sinna liimi riba peale kinni ja ei saa edasi minna. Liimipüünised või liimivööd peaksid olema seal puutüve ümber päris kaua, isegi kuni oktoobri keskpaigani, sest külmavaksik on see, kes alustab munemist septembri lõpus, oktoobris. Aga kui meil on nüüd dekoratiivtaimed, et siis siin keemilistest vahenditest sobivad tõrjeks kõik insektitsiidid, aga pakendi pealt tuleb väga täpselt välja lugeda, et kas meie poolt pritsimist vajavale kultuurile tohib neid üldse manustada. Ennem seda, kui me läheme pritsipaaki avama ja preparaadi pakendit avama, peame juba olema korralikult isikukaitsevahenditega varustatud. Isikukaitsevahenditeks on siis kombinesoon ja kombinesoon peab katma kogu keha. Kombinesooniga puuts katab ka mun juukseid. Mask võib olla täismask, on silmnägu kui ka hingamisteed kaitstud ühe maskiga. Poolmaski korral peame lisaks kasutama veel kaitseprille. Taimekaitsetöödeks sobivad sellised filtrid, mille tähis on A ja mille peal on pruun värviring. Et see on see miinimumnõue. Ja kui me räägime prillidest, siis oske kindlasti uduhülgavad prillid, sellepärast et kui prillid vahepeal uduseks lähevad, siis keemiliste taimekaitse tööd ajal ei saa lihtsalt prille eest ära võtta ja neid ära kuivatada sealt kiiresti. Kindad peavad olema tugevdatud labaosaga ja kummikud loomulikult. Kummikuid ei tohi ära unustada. Kui on vaja, siis me peame taimi kaitsma, aga iseennast tuleb ka eelkõige kaitsta. Aiapidamine tundub vahel tõesti keerukas. Selleks alustab aiasaade aga aiakooli reisidega, mille raames esimene toimub juba augusti lõpus koostöös Eesti Dendroloogia Seltsiga. Kaasas on taimetark, kes reisi jooksul nõu annab, mis kuhu sobib, kellega koos sobib ja nii edasi. Anname teada, kui kohad täis ja registreerumine lõpeb. Kõigi jagajate vahel aga loosime välja ühe tasuta koha. Aiasaade soovib ilusat suve auhinnasaju saatel meie Facebooki kodulehel. Kätte on jõudnud aeg nautida aeda ja tööriistad kuuri visata. Kohtume Nurga puukooli aianduspäevadel, aiakooli reisil või siis 30. augustil, kui alustame uut hooaega. Muide, kõigi aiareisile registreerujate vahel, kes teevad seda enne jaanipäeva, loosime välja Mõdriku iluaia 300 eurose kinkekaardi. Mõdriku iluaia saamapäevad 15. septembril ja rohevahetus tasub endale kindlasti kalendrisse märkida. Aiasaade soovib kõigile oma vaatajatele ilusat suve ja kohtumiseni! Sadolin toob teieni vabaõhuetenduse sõprusest, golfist ja armastusest. 4 paaris mängivad Egon Nutter, Raivo Rüütel, Sulev Tepart ja Lauri Nebel.
alates 12. juulist Jõelähtme golfikeskuses